Banyak sana. Ya, moga lancar segala urusan. Nah, dalam kesempatan kini ambo ingin berbagi seketek. Sahubungan sarak mangato adai memakai. Realita di lapangan sarak bakato sarak, adai bakato adai surang-surang basutan kamato balareh kapukulangan bakaca batiah. Nah, jadi nan korban urang nan matu ke duniawian kebendaan, nan korban nan urang balareh kapukulangan, urang nan bakaca batiah nan mantam bumi main kerta aja. Nah, jangan kental tigo ciri munafik kece salah. Hanya be kental tigo ciri munafik. Jadi kalau kok kadi baca bana sana, ndak ambo ndak sana, bukan sekedar murtad aja lah kapi ya. Bapak itu ya. Jangan Al-Quran, standarisasi Al-Quran yang kadi baca, standarisasi Nur Alif jo. Habis gagal satu-satunya. Salah satu contoh standarisasi Nur Alif, luruih ucapan jo perbuatan ndak sabateh kerongkongan cogulu-gulu tarir, cuma isok permen je dah. Banyak tuh ucapan-ucapan asal bibi yang baik. Siapa bisa ada sana? Alun lah standarisasi Nurba, Nurta, ndak usah lah. Nah, jadi itu kesimpulannya. Lebih kapia wak. Lebih murtad, bih kental tiga ciri munafik. Lah segitunya sana. Terima aja lah kenyataannya malu lah. Realita tuh mah. Nah, jadi ini kini bahan cak lah.